Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnavlar lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf naeq-aer bijawr yawq. Nawqha naeq-aer jir bijawr yawq. Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrbar-or. Nawqha-anr khanqsaer bijav yawq. Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, gheudeuv yawhuiq 16, yawnyir 1 nae 8 keuvni, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-euq, smrmuiq smrbaw tiq ghaq aqyawf-euq mrmyawq-anr hawteq-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Mrmyawq-anr hawteq-eu khoerghaq yawsanr ghaq-euq myawq zanqdzae luf-eu garkawv aqcawq yawsanr ghaq-anr jamaeq lar-euq mae. Yawsanr ghaq aqyawf-anr kur-awr, ngar nawq-euq garkawv yagaq-euq teu aqjox-aer ghae taq-a. Myawq hawteq-eu garkawv khoer ngaq-anr bi haw laf sher. Aqkaq nar, gar mr gar heu hmq nawr maqpar yamr-a laer aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Khoerngae, myawq hawteq-eu ghaq aqyawf-euq nuima lafkhoer heulof-aer noeq-eu mae. Ngar aqjox-aer janr paq nga. Yawsanr ghaq khawf, myawq-anr hawteq-eu gar-anr nae ngaq-anr yurdov shawq-eu nga. Ngar-aq, mirtsaq-anr duq haw maqmr dzaq coer nya. Aqcawq-anr shardzaq shardawr ir-eu khawf, ngar shardawq mir-a. Myawq-anr hawteq-eu gar heu-anr nae ngar dov ir ngaejawr, aqcawq ngaq-anr hageuf ni ngar aqjox-aer yajanr-eu laer aqyawf noeq-eu mae. Aqyawf-euq yawsanr ghaq-anr jirjov dav-eu tiq ghaq jir nar tiq ghaq-anr kur haw, yawbae ghaq-anr nae, nawr ngaq-euq yawsanr-anr jirjov armyavni dav te laer narhaq ngae, tsir 100 tsanq dav-eu ma laer aerkhof naeq-euq mae. Yawkawr-aer nuir-awr, 50 tsanq laer boftaq yawq laer aer-euq mae. Khoernar, yawqghaq yawq-anr par kur haw, nawr jirjov armyav dav te laer par narhaq ngae, caer 100 dar dav-eu ma laer aerkhof naeq-euq mae. 80 dar laer boftaq yawq laer aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Myawq-anr hawteq-eu khoerghaq maqtsaq maqdawr-eu khawfni, nuiganr zmq jav-eu mirnae, yawsanr ghaq aqyawf-anr ciqhuiq-euq mae. Mirtsaq-euq zaqdeuq ghaq, mirkhanq-euq daefjeq daefkawv-eu gharduq, yawbya zaqdeuq navmaqtser zaqsiq nuiganr zmq nya-eu mae. Heu-aq, jawrbanr Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq bijav-eu yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Shirsanr ghaqler hawr, Baoq khanqsaer lafkhoer ghofdaef lar-euq Yeqsur Kiristu-euq guiqlanq yawdzanr zaqlanr ghofdaef, aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer aqda gurdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan aqdui aqma saqsaqnav Kaqtawrlika-euq uqduq tanq guiqlanq shar-eu 31 jawr-eu jawrnan dzeur ngaq nan, iqnan aqdui-aq yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nga taq laer ngeur nar, Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gheudeuv yawhuiq 16 yawnyir 1 nae 8 keuvni ma. Aernae iqnan aqdui-aq jawrnan dzeur ngaq nan shaqjir maqdzaq arnan laer jirni aqdui-aq kur nga lawr laq. Nar, heugar heu-aq aqdui gaqlaq bala 11 siq-eu aqter yawbae keuvlar-eu lawr, aqdui-aq lawr jawrnan dzeur ngaq nan jirni ngeur le. Aernae iqnan aqdui-aq teulof-euq bala tiqsiq lafkhoer aqter yawbae keuvlar-eu jawrnan dzeur ngaq nan teu keuvlar nar, yawqjawr navluf dzeur yaf-euq nyiq par khof arghaq nae Yeqsur Kiristu aqyawf lawr Piqlaqtuv-awr nae lawr laq Yurdav zanrmaeq-eu aqyuif aqtsu deuq nae maqtsaq maqdawr ler gar yarkhaq bidar nae, darkawq lafyaq kanr suirni ghae baf haw lawr laq yawrma kaq-awr nae, yawrma-euq jaftaf taf-eu kavrar jeq guvjawq-anr davler nae heugawr darkawq lafyaq laftav birtaf saef-eu garkawv aqdui-aq yashar sawr-eu arnan tiqnan jirni ngeur le. Aqjeq janr mirnae nga, heunan-anr birtaf saef-euq mirnae, teumirnae jirni aqda gudawq dzeurlaf nae jirni aer ma lawr. Aqdui aqjeq janr mirnae dzardzaq dzaq-eu shaqjir sheuq-eu zanr aqjeq janr mirnae jawrnan dzeur ngaq nan dzanr la laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu laf yawqha shaqzanq mr gar aqdui-aq jirni noeqmawr hawr nae aqdui-aq jirni shaqzanq caw ma laer, shaqzanq mr caw ma laer lawr laq aqdui-aq bi noeqdov lar-eu jeq mrcaw sharcaw-eu jeq pyeuflar laer-euq aernaeq-eu lof-aer, iqnan jirni aqdui dirma lawnmr aqdui-aq lawr laq dzardzaq sheuqnya deuq shaqjir sheuqnya deuq dzan paq-aer sheuq paq-aer tsaq-eu arnan tiqnan jirni ngeur le. Aernaeq-euq iqnan nar aqdui-aq lawr laq shaq-eu zanq-eu deuq, narluf-eu deuq, gawrluf-eu deuq, yawqtawvluf-eu gharduq lawr noeqmawr hawr nae Aqyawfmaf shaq-eu zanq-eu nar-eu gawr-eu teu, dawqtawvluf Yeqsur Kariqtuq shaq-eu zanq jeq-anr tafler ni, aqyawf ha-euq nar-eu gawr-eu deuq dawqtawvluf jir ni, Yeqsur Kariqtuq nar-euq gawr-eu lof-aer, aqyawf ha jir ni Yeqsur Kariqtuq naeq-aer-euq tiqkawv lof-aer-euq dzoerler tafler-awr nae gabaf-awr nae, daqluf le, pyeufluf le, puqluf le laer lawrlaq aqyawfmaf-anr bi noeqdov ler-eu arnan teumirnae aqyawfmaf gharduq yawkhav khav laer guiqlanq sharnaeq-eu arnan tiqnan jir ni-euq ngeur le laer lawrlaq dzeurlaf nae jir ni aqda guvdawq aermawr ma. Lawrlaq iqnan jir ni aqdui aqda guvdawq par aermawr ma. Aernae iqnan aqdui aqyawf gui-awr nae yashar sawr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nga tov laer ngeur nar, kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq geuduq yawhuiq 16 yawnyir 1-ir nae 8 keuvni ma. Nawr aqgar jeq-eu garkawv nga laer ngeur nar, aqmyan khawfni-euq pyurshuir jav smrmuiq smrbaw tiq ghaq, aqyawf-euq lawr myawqganq ghawqmyani jav mirnae, aqyawf taef-aer maqhaw tiq maqhaw pir nya, aqyawf taef-aer maqhaw khmq nya mirnae, lawr aqyawf nae khaertaq-euq myawq aqyawf gar bi haw pir-eu tsawrhaq jawr nmr. Aerkhawfni, tsawrhaq-euq gawr khoerghaq aqjeq dzanr nga laer ngeur nar, aqyawf-euq yawsanr ghaq nae aqyawf-anr mrmyawq khaertaq-euq lafdaq bif-awr nae bala siq bif bif-aer-euq teulof par khaertaq-euq khawfni-euq aqyawf-aq, aqyawf-euq khaerdar taq-euq gar khoer gar khoer yawdawr dawr laer yawmuiq muiq laer yawtsaq tsaq laer aqdui maqmr maqshar. Aqyawf-euq lawr yawsanr ghaq-euq gar teu dzeuqlar paq-aer, lanqlar paq-aer, myaqlar paq-aer, aqdui aqpyeuf ler paq-aer laer maqlaejae ni-euq, aqyawf-aq yaeqbawq saerlu-aer mr-euq shar-euq garkawv, heulof mr-euq shar-euq deugar teu lawr, aqcawq siqnya-anr nae sanqpaq-eu jeq yawsanr ghaq jawrgar le-awr nae tsafgaq ler-euq garkawv le. Teulof tsafgaq ler nae jawr tiqjawr-aq, khoer nae-awr taef aqyawf jeq-anr nga, ngaq-anr yarduq duq jir ni maqduq coer nya, ghawqshar shar nar jir ni aqcawq shafdawr nya laer-euq aqyawf-anr noeqdov ler-euq nga. Aqdir dirma-aer yarduq duq nae maqduq ja-eu jeq, yar maqmr dzaq coer nya. Aqdui ghaq lawr ghawqshar shar shar-eu maqshar dzaq shaf nya laer-euq, aqter ter bae nae noeqdov taq lawnmr, aqter ter bae nae teulof noeqnoeq jav lawnmr, yawqha gar yawqha mr-eu deugar teu yawtsaq tsaq laer yawmuiq muiq laer mr le laer ngeur nar, aqyawf ha-anr tiq ghaq-iq maqtaeq dovlar-a. Aqyawf ha-anr tiq ghaq maqtaeq dzaeqlar-a. Aqyawf ha-anr tiq ghaq-iq mrmyawq maqbif ni-euq maqbi jawr-a. Aerkhawfni, yawqha nae-euq daefbanq daeflanr nae khardaef mawrdaef daef-eu daef-eu baqdanae-euq iqnan aqjeq ghae taq-a. Aqmyan khawfni aqyawf-anr biftaq-euq mrmyawq-eu gawr khoer aqcawq yurkhof shaw, aqyawf-euq lawrlaq yawsanr ghaq nae parbi yurkhof shaw-euq jeq pyeufle, lawrlaq parbi yurkhof-eu jeq pyeufle. Lawr heugar ghaq aerlef le laer ngeur nar, aqsur ghaq-anr guq la. Aqyawf-euq yawsanr ghaq nuima maqmuiq mirnae-a lor. Maqngeur nar, aqyawf ghaq gar mr dzaq-eu ghaq aqyawf nuima maqdawr mirnae-a lor laer aqdui-aq yashar sawr le. Teunavni lawr, aqyawf teulof nuima maqdawr ni tov par daef-euq khawfni, haeqnymr jir ni nuima maqdawr ni, aqyawf-euq lawrlaq yawsanr ghaq-euq mrmyawq-anr yawbae-awr yaeqbawq-awr ymq-awr nae, aqyawf mrmyawq teu myawq-awr nae dov shaw nar, aqcawq aqyawf-anr gaqlar paq-aer ghoerlar paq-aer, aqcawq aqyawf-anr cawjaw nya paq-aer cawjaw paq-aer laer nae, aqyawf-euq yawsanr ghaq-euq myawqganq-anr par ymq-awr nae-euq, aqyawf-aq aqyawf-anr gharduq le, aqyawf-anr gharduq bimuiq lar paq-aer par mr yaf nga siq. Aqjeq teumirnae nga, tsir tiq yar tsanq lawrlaq aqdui-aq, jirduv coeq baq ghae khoer 50 tsanq tae, 50 tsanq tae-euq coeq laer-euq, 50 tsanq tiq yar laer bif bof laer-euq bi khaer. Aernae caer tiq yar dar khoer-aq, 80 dar laer taef-aer laer 20 dar-aq, aqyawf ha sawr byov naeq ghae laer maqsiq-euq heulof janr-aq le. Tsawrhaqzaq aqdir dirma lawnmr lawrlaq awr laer ngar, aqdir dirma ngaq-euq yawsanr ghaq-euq lawrlaq bawlef-eu yawqyawq ngaer yawq mya teumirnae tanqshar ni mq par par mr davlef ma. Heupov tiqpov nmr taqnaeq laf laer tanqshar ler ma laer teulof noeq paq ghae jeq nmr. Aerkhawf tov maqnoeq ni aqjeq baqdzanr ngaq, aqyawf-euq bawlef-eu mrmyawq-anr par ymq-awr nae maershuir parshuir jaqmyawf parmyawf maqtsaq maqdawr-eu jeq par mr-euq nga. Aqdui-aq shar sawr haw, aqdui-aq shar sawr haw. Nar, heugar heu aqdui-aq jeq maeqnaeq sawr naeq nga laer ngar nar, Miqyaer-euq mirkhanq-anr le ur deuq gar taef-aq, maqya le ur ler taef-aq maqjawr-a. Yawqghaq nawr bi le ur ler ma. Aerkhawf ni aqdui-aq, maqle ur manr tsanr paq-aer, maqle mrnya paq-aer, aqdui ha yawqghaq yawqghaq mrlaeq sharlaeq daeflaeq, yawdawr dawr laer maqmr, yawtsaq tsaq laer maqmr, yawmuiq muiq laer aqda maqmr-euq baqdanae aqda maqya urler-eu deuq gar taef-aq, yawsanr ghaq yawdoer mq nga, yawqghaq ghaq yawdoer le, yawqghaq ghaq lawr aqdui ha laeq-eu jeq pyeufle laer iqnan aqdui ha-anr maeqnaeq sawr naeq le. Lawr, heu nymq-mr gaqlaq bala 11 siq diqlar-euq taf nar, aqdui ha gui-eu jarnyiq deuq gar teu-aq, aqdui ha nae mr yaf shar yaf mr jeq shar kawv deuq gar teu, arnavni muiq-eu arnavni tsaq-eu, arnavni guiqlanq baw-eu, arnavni guiqlanq maqbaw nga laer bi shar sawr-eu teu-aq, aqjeq janr mirnae nga. Aqdui bala heu siq-aq shirdzeur-euq deuq gharduq guiqlanq ya shar naeq-eu bala-ar siq-a. Aqdui aqjeq mirnae shirdzeur-euq deuq gharduq guiqlanq ya shar naeq nga laer ngeur nar, Aqyawf ha daef nae jir ni yawmuiq mr jir ni maqjav maqya jav taef-a. Aerkhawf ni yawdoer mr jir ni jav taef-a. Nar tsawrhaqzaq tiq ghaq daef jeq daef kawv lafkhoer-aq, aqda bawqdawq jir ni aer ma. Yawmuiq mr navni maqtser yawdoer mr ghaq myaqdzaeq le. Teumirnae lawrlaq shirdzeur-euq deuq nga taq laer ngeur nar, aqyawf ha-euq yawlaeq-eu gharkhoer Miqyaer nae aqyawfmaf-anr armyav khof armyav la de laer pavdar naeq lof-aer heulof maqnar, aqyawfmaf heulof maqnar aqyawfmaf lafkhoer yajawr shmr nmr. Aerkhawf ni aqyawfmaf tov yajawr shmr teu-aq, armyav khof yajawr maqsiq. Teumirnae aqdui daefluf-eu deuq aqjeq nga, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer aqyawfmaf gharduq noeqmawr nae guiqlanq sharnaeq-eu, aqyawfmaf gharduq noeqmawr nae aqdui ha guiqlanq baw jeq mrnaeq sharnaeq-eu deuq gar teu-aq, aqjeq ghae nga laer ngeur nar, aqyawf ha yawdaef daef nae maqmr maqshar keuvni jaqmyawf myawf maershuir shuir lawrlaq aqdui aqcawq-anr ghaq dzaq khoeq dzaq-euq yawjeq yawqnan luf-anr aqjeq janrnaeq nga laer ngeur nar, aqdui ha lawrlaq tanqshar naeq le, aqdui ha mrpir naeq le, aqyawfmaf jir byov coeqkhof gha dur le lawrlaq aqdui ha aqyawfmaf jir byov aqdui ha heugar coeqkhof naeq gar dur, aqyawfmaf nae maqmr keuv maqshar keuv-eu gharkhoer aqdui ha mr keuv shar keuv naeq gar dur-eu le. Teumirnae jir ni aqdui ha-euq paw daefluf deuq nae mrnaeq deuq gar teu-aq, shirdzeur nae Miqyaer nae arkhof arnav bidar taq-euq deuq-eu aryamq yawgar khoer-aq, aqjeq ghae nga laer ngeur nar, tiqnan sar tiqnan tiq le tsuif le byov ir-eu le pyar ir-eu le, pyar ir-eu le. Aernae khoerdurni shirdzeur deuq gharduq aqda sharnaeq nga. Daefluf deuq lawr shirdzeur deuq jawrgar nae aqjeq yasawr geuf nga laer ngeur nar, awr laer heudeuq-aq daef jir nae jir ni-euq teulof daef taef mae or laer-euq nymq-mr par shir nar ngar dzaeq aqmyanni-euq aqyawf ha yawlaeq yawtsaq gharduq maqdaef shawr mr gaq keuvni aq yajawr mae teu-aq laer noeq mirnae, aqdui aqdir ni aqyawfmaf lurdur maqya shaq-ir paq-aer yawdaef daef ngae nae nae yawmuiq muiq laer yawtsaq tsaq laer guiqlanq baw ni-euq aqdui ghaq daef ma mr ma shar ma laer lawrlaq aqdui ghaq daef ma mr ma shar ma laer yawmuir par-euq aqdui ghaq yasawr geuf yahaw geuf yamr caw-eu jeq pyeufle laer maeqnaeq sawr naeq le. Aqjeq teumirnae nga, aqdui ghaq shaqmawf nya lo, shaqmawf nya laf maqshaq mawf nya laf laer mirtsaq khoertav daef daef ni jawr tiqjawr tiqpov-aq nav aqdui ha pyaqlar narlar nae jawr maqkaq, aqda tiqjeq tiqbaq tanqguq tanqseuv taq nae jawr maqkaq, nar-eu ghawr myavni nar-eu taef khawf ni-eu, aqdui ghaq yawqjawr nawq nar ma khoer tiqkhaeq tanqguq tanqseuv taq khoer nae tiqkhaeq nar-eu taef khawf ni, arnavni nar nya laer-euq sharnoeq hawsher, arnavni doe nya laer teumirnae-euq haeqnymr mirtsaq khoertav daef daef nae jir ni shaqshaq daef nuishawr pyaeq aqda par shir-eu nar-awq ni-eu, shaqshaq shir mawf nya lo laer, shaqshaq jawr-ir mawf nya lo laer, shaqshaq maqjawr mawf nya laer ngeur nar, nymq-mr yawdaef daef nae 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 hageuf nya gar nae yawmuiq yawdzaq dzaq laer guiqlanq baw ni yawtsaq yawdawr dawr laer-euq aqdui ghaq mrnya sharnya paq-aer daef laer iqnan aqdui ghaq-anr maeqnaeq sawr naeq jeq pyeuf ma. Teumirnae jir ni-eu aqdui ghaq yawqganr le laer noeq ni aqcawq ganr dzaq, aqdui aqcawq maqsiq nya laer noeq ni aqcawq khavdzaq, lawrlaq aqcawq maqaer lar peuq-a laer noeq ni aqdui aqcawq-anr myawf dzaq-eu deuq gar teu-aq, tsawrhaqzaq yawdaef daef jeq daef kawv lafkhoer nar aqda myawf dzaq shuir dzaq nya ma. Aerkhawf ni nuishawr pyaeq Miqyaer maeqshi le keuv nae jawr tiqjawr aqda myawf maqshuir dzaq nya. Aernaeq-euq aqdui ghaq nuishawr pyaeq Miqyaer-euq maeqshi le keuv nae keuvni-euq maqjav mawf maqbi jav mawf nya laer ngeur nar, yawdaef daef ngae nae ngar jan Miqyaer-aq, yawqjeq yawqnav nya, yawqjeq yawqnav siqnya, yawqjeq yawqnav mawrnya, yawqjeq yawqnav gaqnya, yawqgar navluf jawrluf-a laer noeq mirnae, aqgar khawf ni tsawrhaq maqmawr nga laer Miqyaer-anr mawr-a laer noeq mirnae, lawrlaq maqmuiq jeq maqmr ni yawmuiq jeq mrnya paq-aer, aqdui ghaq tawv ngae nae jawr tiqjawr jir ni Miqyaer maqgaq gar maqjawr-a laer-euq aqdui ghaq siqnya taq-awr nae aqcawq garkawv yawdoer maqdzaq ni yawmuiq dzaq nya paq-aer heugar heu-aq aqdui ghaq mr ya shar jeq le. Teulof mr ni shar le laer ngeur nar, nuishawr pyaeq tiqnan lawrlaq aqdui ghaq Miqyaer aqdui ghaq kurkhof nae jawr tiqjawr-aq, aqdui ghaq jeq lar yashaq yazanq aryamq-aq yawnymr cuq luf tae jawr nae Miqyaer jawrgar yawkawr kawr ma ya keuvler jeq pyeuf la laer iqnan aqdui ghaq-anr maeqnaeq sawr naeq jeq pyeuf ma. Teumirnae aqdui ghaq jir ni-eu lawrlaq jaqmyawf maershuir shuir nya le laer khaqdzaq khoeqdzaq nya le laer-euq lawr myawf dzaq nya le laer noeq nae-aer yawkhav ma-euq laqkhaq taq caer laer tiqnan iqnan aqdui nae aqcawq-anr maqtsaq maqdawr ni mr taq jeq, yawjeq yawqnavluf yawtir yawhuiq maqaer, yawkan yawpyar maqaer, yawmyaq yawtsuiv maqaer, Miqyaer tiqnan aqdui ghaq-anr cav nga yawmuiq par boftaq-anr nae tiq nyiq smr oeq ngaq laer gui tsaq tsov tsov-euq aqdui ghaq-anr yarkhaq dar lar-a laer lawrlaq aqdui ghaq shar sawr naeq-euq harghae nya gar nae daefmuiq daefshawr geuf kar-eu. Aqpoeq Miqyaer nuirmanq nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya-eu Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar-anr yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae ni hawr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr-eu jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, uvghav-eu jeq, lawqhaw shuirhaw-eu jeq, myawfdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer gui shaqzanq yawqjeq yawqnav luf-ur nae bidzeur-ir naeq yawq. Aqmeq.